Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 11 Zilyet. Parey i labitid, nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Lakour Siprenm in dir ki se le 22 Septanm ki pou ekout ka kont Sef Egzekitif ansyen lazans ki finans pti biznes, SBFA, ki'n ganny akize pour labi pozisyon e pour pran larzan piblik. Lakour Konstitisyonnel pou met en poz avek ka ki konsern 10yenm lamannman Konstitisyon e avoka sa group Valabhji pou fer en lamannman dan demann konsernan sa ki zot dir i retar pour ACCS larg zot kont. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki bann lapwentman ki'n annan dan Lafors Defans resaman, sirtou sa sivilyen ki'n ganny ran kaptenn, in ganny fer an akor avek polisi SDF e ki'n satisfer bann kriter ki an plas. I ti pe reponn kestyon bann manm lopozisyon an relasyon avek sa lapwentman. Touzour dan bilten tanto, Departman Tourizm in organiz en rankont pour diskit lo bann fason pli inovativ pour promouvwar pei konman en destinasyon touristik. Sa i avek bi asire ki i annan sinerzi dan lendistri tourizm kot i konsern vann Sesel. Nouvobanq in konmans en progranm ledikasyon finansyel avek Liniversite Sesel. Independence School in organiz lafwar pour koensid avek lansemenn karyer sa lannen. Nou vwar bann detay aprezan. Lakour Siprenm in met en nouvo dat, le 22 Septanm sa lannen, kan i pou ekout ka kont Sef Egzekitif ansyen lazans ki finans pti biznes, SBFA, Rosenda Alcindor, ki ganny akize pour labi pozisyon e pour pran larzan piblik. Antretan, Madanm Alcindor i kontinyen esper serten dokiman ek USB avek lotorite ki pe fer lanket dan sa ka ACCS, malgre lord Lakour pour ki ACCS i donn Madanm Alcindor akse avek sa bann dokiman ek lobze elektronik. Avoka Madanm Alcindor, Alexia Amesbury, in demann Lakour pour sispann sa ka ziska ki ACCS i azir lo lord Lakour. Premye demann ki Madanm Rosenda Alcindor akize dan ka labi pozisyon e pran larzan piblik, letan ki i ti ansarz lazans pour finans pti biznes, SBFA, i pour ki ACCS i donn zot de file ek en USB ki relye avek son ka. In osi demande ki ACCS i donn son avoka bann deklarasyon ki li ek son konpanny Andrew Charlette ti donn avek ACCS ant Zen 2019 ek Septanm 2021. Dapre soumisyon nef paz ki defans Madanm Alcindor ti prezant avek Ziz Burhan de semenn pase, i dir ki sa de dosye, USB ek deklarasyon, i kontenir lenformasyon relye avek sa ka an kestyon e en lot ka ki Madanm Alcindor i annan devan PSAB. Alor, avoka Madanm Alcindor, Alexia Amesbury, in demann Lakour pour sispann sa ka ziska ki zot ganny sa bann dokiman ek USB avek ACCS. Dan son larepons de paz, prosekisyon ki pe reprezant ACCS ek Attorney Zeneral in demann Lakour pour rezet sa laplikasyon antyerman lo baz ki i mank merit, pe abiz prose Lakour e anpese ki Lakour i konmans ekout bann temwen dan sa ka. In osi konfirmen ki sa de file ek USB ki sa laplikasyon in fer referans avek pa dan posesyon ACCS, anvi ki zot pa parmi bann exhibit ki ti ganny sezi le 18 Novanm 2021 dan lofis Madanm Laura Valabhji, ser Madanm Alcindor. Touzour dan son repons lo alegasyon ki defans Madanm Alcindor in fer apropo lafouy ki ti fer le 18 Novanm 2021 dan lofis Madanm Valabhji, i dir ki napa fason ki sa bann dokiman ek lobze elektronik i konekte avek sa enn ka, akoz sa ka ti ganny fayle devan Lakour Siprenm le 22 Oktob 2021, avan ki sa lafouy ti fer. Pour fer rapel ki Madanm Valabhji ti avoka Madanm Alcindor avan ki ti ganny arete an koneksyon avek ka 50 milyon dolar ek ka zarm ek aminisyon ilegal ki ankor devan Lakour. Avoka Alexia Amesbury i dir ki le 16 Zilyet, ansanm avek ACCS, zot pou al kot sant rimann pour al rod sa de file USB ek deklarasyon. Lakour Konstitisyonnel in met dat provizwar an Zanvye lannen prosenn pour sa ka kont 10yenm lamannman dan Konstitisyon pei. Sa apre ki yer Lakour Dapel in fer lord ki sa ka i ganny met lo en poz devan Lakour Konstitisyonnel. E devan Lakour Siprenm, avoka Carlos Cafrine, ki'n ganny sarze pour lanmor en pti fiy 3 an, in konmans ganny bann dokiman pour prepar son defans. Lakour Konstitisyonnel pou met en poz avek sa ka konsernan 10yenm lamannman Konstitisyon apre en lord Lakour Dapel yer. Lakour Dapel i ekspekte ekout sa ka an Desanm, e la Lakour Konstitisyonnel in met en dat provizwar ver lafen Zanvye lannen prosenn pour sa ka repase. Sa i sa ka kot Komisyon Drwa Imen, Biro Ombudsman ek Lasosyasyon bann Avoka in anmennen kont 10yenm lamannman Konstitisyon, ki an gro in donn lafors defans plizoumwen menm pouvwar avek lapolis, an term aret dimoun, fer lafouy e lezot ankor. Touzour devan Lakour Konstitisyonnel, avoka ki pe reprezant sa koup Valabhji dan sa ka, Samantha Aglae, in enform Lakour ki zot pou fer en lamannman dan zot dernyen demann devan Lakour Konstitisyonnel. Sa i konsernan sa ka ki zot dir i retar pour ACCS larg zot kont pour permet zot pey zot bann avoka. La sirtou sa de avoka etranze ki ti ekspekte defann zot dan sa ka zarm ek aminisyon ki'n konmans ekoute depi le 4 Zilyet. E osi lefe ki Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden in ordonnen ki sa ka i kontinyen, menm si sa koup pa ti ankor ganny sans fer pey avoka zot swa ki Konstitisyon i permet zot annan. E devan Lakour Siprenm, sa ka kot Carlos Cafrine in ganny sarze pour mert en pti fiy 3 an ki ti mor anviron 2 mwan pase, prosekisyon in dir avek Lakour ki'n fini konmans donn ladefans bann dokiman parey lord ti'n dir, me ki ankor annan en pe dokiman, tel ki rezilta tes DNA ki pa ankor donnen, e ekspekte fer sa avan lafen lasemenn. Ladefans in konfirmen ki prosekisyon in konmans donn dokiman, me dir ki pou bezwen ganny tou dokiman pour kapab konmans travay lo defans son kliyan. Nou al lo en lot size aprezan. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki bann lapwentman ki'n annan dan Lafors Defans resaman, sirtou sa sivilyen ki'n ganny ran kaptenn, in ganny fer an akor avek polisi SDF e ki satisfer bann kriter ki an plas. I dir ki lapwentman dan Lafors Defans i pas atraver en komite e o zofisye militer ki asire ki kandida i zwenn bann kriter. Me i dir toudmenm ki se komandan sef, dan sa ka Prezidan Larepiblik, ki pran desizyon final. Vis Prezidan Afif ti dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti pe reponn en private notice question ki ti anmennen par dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, e ki ti swiv apre par kestyon plizyer lezot manm, sirtou dan lopozisyon, an relasyon avek sa lapwentman. Eski Vis Prezidan i kapab dir nou ki bann kriter ki zot servi pour promosyon dan Lafors Defans? Dan nenport ki pozisyon ki ganny donnen, i annan tou sa bann kriter ki ou bezwen, medikal, fitness, konpetans, leksperyans, tousala i konte. Me i osi annan en eleman stratezi. Pa zis militer, lorganizasyon, i kapab prive, i kapab politik, i egziste sa. An se ki konsern sekirite, Commander in Chief, i pa swiv neseserman siksesyon. Sa i en prosedir militer. Kot i konsern sekirite komandan an sef, se komandan an sef i devret santi li konfortab avek son lantouraz. Eski zot lagouvernans pei, zot santi ki bann promosyon, non pa lapwentman ki Lafors Defans pe donnen, i anliny avek prensip lameritokrasi? Meritokrasi i en keksoz ki nou, nou krwar ladan. Krwar fortman ladan, e dan nenport ki apwentman ki ganny fer dan pei, enkli dan Lafors Defans, mon kapab garanti ou, Onorab, ki sa bann apwentman i ganny fer baze lo merit. Apwent en zofisye dan sa fason, lo sa nivo kaptenn, eski Vis Prezidan i krwar i normal, in fer drwat dapre lareg Lafors Defans sa ki'n fer? Mon kapab dir ek ou senserman ki lazistis in ganny fer, e mwan mon santi e mon konvenki ki tou sa bann apwentman, enkli sa de dernyen apwentman, in ganny fer dan en fason ki swiv en prose ki legal, ki dapre prosedir entern SDF e ki'n ganny fer korekteman. E mwan mon kapab dir ou sa ki mwan mon konnen personnelman, se ki sa enn ki ti en sivilyen, ki'n ganny apwente dan pozisyon kaptenn, i annan pandan 2 an edmi training ki'n fer avek militer. Training entansif. Kot in pa'n zis train, in responsab presidential security, sirtou pandan en letan kot lezot dimoun pa ti la. Eski i pou en pratik dorenavan, an se ki konsern Lafors Defans, kot en dimoun ki ti en sivilyen en an pase, i pou antre dan larme atraver en komisyon ki pou gannyen lo en ran senior, dan plas pas atraver bann ran pli ba? Konsernan sa bout prosedir pour sa apwentman e donn sa ran, mon kapab dir Leader Lopozisyon ki ti annan konsiltasyon anliny avek bann prosedir e tou, finalman, parey in ganny fer sorti, i prerogativ Prezidan ki annan sa pouvwar anba Defence Act pour li kapab pran sa desizyon final. Ki legzanp ki zot pe donn bann lezot zofisye ki dan lafors, ki pe desid en karyer, ki pran plizyer lannen training pour zot esper en promosyon? Tou le lannen nou initiate en prosedir promosyon e rezilta i ganny donnen laplipar ditan le 25 Novanm. E si i annan enn oubyen de ka ki rarman i annan, kot en dimoun i santi ti'n merit ganny promote, pa'n gannyen, i ekri son grievance e nou deal avek. I annan bann ka ant kot i arive e zot fer li. Me selman depi lannen 2023, mon pa'n ganny okenn prosedir grievance ki'n ganny fer lo size okenn promosyon oubyen lapwentman. Sef Egzekitif SBC, Bérard Dupre, in donn detay lo stratezi SBC pour ariv prodwi plis progranm lokal, an partikilye lo televizyon. E pour fer sa, SBC bezwen, parmi lezot mezir, aste progranm avek bann realizater prive. Msye Dupre ti pe reponn en kestyon MNA Mont Buxton dan Lasanble Nasyonal bomaten. Ki poursantaz prodiksyon lokal lo televizyon SBC ki prodwi par son bann travayer a plen tan? Ki kantite i sours an deor e ki kantite i pey son bann travayer a plen tan pour prodwi progranm an deor zot ler travay? An 2022, ti annan en total 134 erdtan prodiksyon lokal fer par bann realizater a plen tan SBC. Sa i reprezant en poursantaz 74% total prodiksyon televizyon lokal. E i reprezant 14 diferan progranm avek sa bann episod ki ganny asosye avek. Ti annan en total 33 erdtan progranm ki SBC in aste avek bann realizater an deor SBC. Sa i reprezant en poursantaz 18% total prodiksyon lokal. E i reprezant trwa diferan progranm avek zot bann episod ki ganny asosye avek. Ti osi annan en total 16 erdtan progranm ki SBC in aste avek bann realizater a plen tan SBC. Sa i reprezant 9% total prodiksyon lokal e de diferan progranm avek zot bann episod ki asosye avek. I enportan pour fer kler ki ler mon fer referans avek prodiksyon total, televizyon total, prodiksyon lokal, i annan trwa kategori ki mon'n donn en pe sa bann sif anba. Prodiksyon entern fer par bann realizater SBC. Prodiksyon ki'n ganny komisyonnen avek realizater an deor. Prodiksyon ki'n ganny komisyonnen avek realizater SBC. Savedir zot pe ganny peye ekstra pour fer sa bann progranm. Sa bann sif ki mon'n donnen, i reprezant sa pour 2022. Si i permet mwan, Mr Speaker, pour premye 6 mwan 2023, bann sif i swivan, savedir 1 Zanvye ziska 30 Zen, i annan en total 75 erdtan prodiksyon lokal fer par bann realizater a plen tan, konpare avek 30 erdtan progranm ki SBC in aste avek bann realizater an deor. E pour sa premye parti, i reprezant 59% total so far. E pour dezyenm parti, i reprezant 24% total so far. I osi annan en total 22 erdtan progranm ki SBC in aste avek bann realizater a plen tan SBC. Sa i reprezant 15% prodiksyon total. Anba ki laliny bidze ki ou prozekte depans ki ou pou fer lo aste prodiksyon lokal, swa avek ou staff, swa an deor, e eski pour lannen 2022 avek 23 ki ou'n donn nou, ou pe kapab reste within sa limit ki ou'n bidzete? Laliny bidze, an prensip SBC son reveni ki i gannyen, ki i servi pour pey progranm enternasyonal avek lokal. Dan stratezi SBC, depi ler nou'n konmanse, se ki nou anvi tir sa porsyon, nou alokasyon apepre 10 milyon, nou kap li 10 milyon par an pour aste progranm. E okour bann lannen, nou anvi sa porsyon, sa 10 milyon, i ganny aporsyonnen, i ganny servi pour pey progranm lokal plis ki progranm enternasyonal. E dan nou stratezi, nou anvi pandan sa 2 an ki vini, 50% sa 10 milyon i ganny servi at least pour progranm lokal. Nou lwen de la, nou ankor en kar. So, i reveni SBC ki gannyen, ki remet dan progranm, e sa in toultan leka ki annan en gap defisiter, en bidze, en gap dan bidze pour nou kapab servi pour aste progranm. Departman Tourizm pe met lanfaz lo annan plis sinerzi dan lafason ki Sesel i ganny vann konman en destinasyon touristik. Se pour sa rezon ki sa departman, ansanm avek Lasosyasyon Enternasyonal Adventure Travel Trade, ATA, in organiz en rankont avek reprezantan diferan lotel, lazans aeryen ek operater tour gide ozordi. Lobzektif sa rankont ki ti fer kot lotel Eden Bleu, sete pour diskit lo bann fason pli inovativ pour promouvwar pei ki Departman Tourizm pou answit servi pour konplet son plan marketing pour lannen prosenn. Lenportans diversifikasyon ek tourizm soutenab ti parmi bann pwen prensipal ki'n diskite dan sa rankont. Sa i osi enkli diversifikasyon kalite servis, divertisman ek pei kot touris i sorti. Sa avek bi asire ki Sesel i en destinasyon ki kouver diferan lentere ki dimoun i kapab annan e ki enpakte zot desizyon letan zot pe swazir ki pei pour vizite. E se pour sa rezon ki lafason vann Sesel konman en destinasyon i enportan. Nou lekonomi, preski antyerman, i depan de fason direkteman ou endirekteman lo tourism. Nou bezwen kontinyen kit pei vizib, kit pei relevan osi avek bann trend ki pe devlope enternasyonalman, e nou bezwen fer sir toultan nou pe anmenn sa kalite kliyan ki pei i bezwen, sa kalite kliyan ki depanse, e sa kalite kliyan ki pa zis ranpli gran letablisman, me osi ranpli ou pti letablisman, bann kalite kliyan ki pou pare pour sorti, pour al fer ekskirsyon. Atraver sa rankont, Departman Tourizm in anmenn ansanm reprezantan plizyer lotel, lazans aeryen ek operater tour gide. Sa i akoz sa bann antite i zwe en gran rol dan devlopman lendistri tourizm pei. E se pour sa rezon ki Departman Tourizm pe met lanfaz lo lenportans pour annan plis sinerzi ant sa departman ek bann lezot akter dan lendistri tourizm. Ler nou fer en plan marketing, nou pa kapab fer li an izolasyon, nou tousel. Akoz nou, Departman Tourizm, nou en fasilitater, nou fer destinasyon vin vizib atraver bann diferan aktivite ki nou fer, me selman nou bezwen fer li konzwentman avek nou bann partner, i vreman enportan, akoz zot ki, parey Angle ou pou dir, zot ki convert sa biznes. I bezwen travay konzwentman. Si nou fer aktivite, nou plan nou tousel, apre nou end up war nou lo sa bann marse pe fer aktivite nou tousel, i pa vreman cost effective, it's not smart, e se pour sa rezon kot nou bezwen tou nou bann partner travay ansanm pour nou kapab kontinyelman anmenn touris Sesel. Pandan sa rankont, bann partisipan in aprann plis lo kwa ki serten lezot pei in fer pour atir viziter kot zot. Zapon ti enn parmi, kot sa pei in ganny promouvwar konman en destinasyon ki akeyan ver bann dimoun avek larelizyon mizilman e osi en landrwa ki an sekirite pour bann dimoun LGBT+. Annan plizyer keksoz ki nou aprann avek lezot pei. I pa neseserman ki nou bezwen fer li Sesel, me selman nou kapab vwar ki mannyer bann pei ki zot tourizm ti'n desann, in remonte. Premye lide ki mon'n kontan tre byen ozordi, se par egzanp, annan bann divers kalite aktivite dan pei li menm pour atrakte bann touris. Se vre ki dan lotel, mwan mon travay dan lotel, kliyan i kontan reste dan lotel, zot manze, zot bwar, zot enjoy lo lans, me i pou bon osi pour zot sorti en pti pe, pour zot redekouver nou pei. Mon ouver en pti snack shop osi, obor mon apartman, e mon fer bann fresh juice, salads, bann keksoz ek lokal ki nou prodwi isi, e sa touris i rod bokou, e mon ganny pa mal touris ki vini kot mwan sorti dan bann lotel pour vin pran zot drinks la, e isi osi sa bann keksoz ki pe ganny partaze, i annan ki mon pou pran pour mwan al met an pratik. Sa rankont in enn ki'n enteraktiv, kot bann partisipan in osi ganny loportinite pour partaz zot bann konsern ouswa rekomandasyon ki Departman Tourizm pou answit servi letan zot pe fer zot plan marketing pour lannen prosen. Nouvobanq in antre dan en partenarya avek Liniversite Sesel pour en progranm ledikasyon finansyel. Sa progranm pou dire pour 5 an e pou target tou laz dimoun. Dan en lemonn kot teknolozi i kontinyen devlope e kot tou keksoz pe vin nimerik ouswa digital, lemonn finansyel osi pe swiv. Sa i enplik bann peyman online, akse ek ou kont labank online, swiv bann marse lesanz e plizyer lezot keksoz i fasil pour dimoun ganny akse avek. Me pa tou laz dimoun ouswa kous sosyete ki konpran byen sa bann devlopman. E bokou pli mwens ki konpran sistenm banker, mannyer pour zer en biznes, an gro, ki edike lo laspe finans. Avek bi ogmant ledikasyon finansyel dan pei, Nouvobanq in antre dan en partenarya avek Liniversite Sesel pour en nouvo progranm. Deza la, zenn in fini konmans montre lentere. Marcus Changleng i en etidyan lekol biznes e kontabilite SBSA. Financial literacy is knowing the basic financial management principles and applying them in our day-to-day life. What does it involve? From simple practices like keeping track of our expenses and understanding the need to spend money, paying our debt, our taxes, keeping track of our money, managing our cash. Everything becomes a part of financial literacy. Sef Egzekitiv Nouvobanq, Christophe Edmond, in dir ki sa labank in angaze ver Sesel e edik son pep. Sa servis pour bann diferan kous popilasyon, akoz mon krwar Sesel, dan pei, i mank bokou ledikasyon finansyel ki pou ed bann zenn, bann dimoun ki pe travay, bann dimoun aze, bann dimoun ki en pti pe, defwa avek dezabilite, zot kapab vreman akse servis finansyel byen, e pour zot pa tonm dan bann difikilte ki pli tar i kapab fer zot kekfwa, either perdi zot larzan ouswa andet zot lekor. Ansarz sa proze kot UNISE, Paul Kangete, in dir ki sa progranm pou an retour ed pei an antye. This program is going to be very useful to inspire the young generation to join the financial services sector. It is also going to help the young generation to sort of learn of opportunities, for example, for savings for the future. So that will help the economy, so that savings helps to slow down inflation. Sa progranm i ekspekte ale pour omwen 5 an, e dimoun i kapab kontakte Nouvobanq ouswa UNISE pour partisipe. 13 lorganizasyon dan gouvernman e sekter prive in rann lapel kot Independence School ozordi bomaten pour komemor Lasemenn Karyer. Sa i premye fwa ki zot organiz en tel aktivite avek bi pour donn bann etidyan ase lenformasyon lo zot swa karyer alavenir. Independence School in organiz zot premye lafwar karyer alokazyon Lasemenn Karyer sa lannen. Avek bi pour anmenn plis lenformasyon kot bann etidyan lo zot karyer de swa, responsab oryantasyon profesyonnel bann etidyan, Bernice Docteur, i dir ki i egalman enportan pour prepar bann etidyan pour lavenir. Rezondet ki lekol in organiz sa fer, akoz nou santi pour dir bann etidyan i vreman annan en bezwen pour zot ganny ekspoze avek bann diferan lorganizasyon, pour zot konnen ki bann diferan karyer ki annan dan pei e bann bezwen. So, as ki zot fer zot bann desizyon pour lefitir, pos segonder, osi pour zot travay, zot annan en pli bon lide ki karyer vreman zot anvi fer. E en lot rezon osi, nou konnen pour dir annan National Fair ki pe take place within 2 days, me nou bann etidyan pa posib pour deplas zot tou. E nou krwar i bon pour dir nou anmenn lorganizasyon kot zot, e ki zot osi zot ganny sa sans pour zot kapab kanmenm, zot pa pe partisip an deor, but at least zot ganny sa sans partisip ansanm nationally avek sa event ki pe go on in relation to careers. In annan partisipasyon 13 lorganizasyon sorti dan gouvernman e sekter prive, parey Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal, Departman Zafer Etranzer, SBC, Thai Union e Labank Absa. In osi annan partisipasyon bann lekol segonder Leta dan rezyon santral dan sa aktivite. Bann etidyan sa lekol i en group tre anbisye e zot in eksprimen ki son bann louvraz i vreman limite dan pei. Avek bokou inovasyon dan lemonn modern, zot swete ki pei osi bouz dan sa direksyon ki pou anmenn plis swa, sirtou dan domenn lantreprenarya. I think we all wanted to do something with business 'cause everyone does business and we get. I've wanted to become an esthetician because I love the spa and beauty and I always wanted to become into that sector, so yeah. I wanted to be a doctor, but then I discovered that I'm afraid of blood, needles. So then I chose to be a businesswoman and I would love to make my dream come true. I believe I have the potential to become a contractor because one day I want to own a skyscraper in the Seychelles. Nice. Miss Dokter i dir pour sa aktivite vin en sikse, in en travay an group e avek bokou sipor. Sa fer ozordi, sa levennman ki pe take place, i pa zis en travay ki'n ganny fer tousel. It's a whole school's approach e kontribisyon, akoz nou annan en komite ki ti'n ganny formen. I annan Miss Faiza, the Student Council Moderator, li travay very close avek bann etidyan, me nou'n travay an partnership. I annan bann school counsellors, i annan bann kontak, i annan office manager. E at the end of the day, byensir, nou ganny support tou staff an zeneral isi kot lekol, the senior management team, the principal, parey ou war bomaten nou annan bann teknisyen la. Tou sa la, it's a whole group approach of the school ki nou'n travay an partnership pour nou kapab fer li ozordi vin en sikse. Dan en mesaz pour komemor Lazournen Popilasyon, Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, pe demann bann partner pour vin ansanm pour ogmant konesans lo bann problenm popilasyon aktyel ki'n sorti dan rezilta Census 2022. Tenm pour sa lazournen sa i Unleashing the Power of Gender Equality, Uplifting the Voices of Women and Girls to Unlock Our World's Infinite Possibilities. Dan en mesaz, Minis Zialor in dir ki bann rezilta i endike ki nou devret pe met lanfaz lo byennet bann zanfan avek zenn pour ki nou ava pare pour adres bann defi, parey sa mank dan lafors travay, popilasyon ki pe vyeyi e to fertilite ki ba. Minis in dir ki sa i en lapel pour nou leve e konmans met bann mekanizm an plas pour sanz bann tandans demografik pour asir en nasyon ki an bonn sante dan lefitir. An plis, nou devret pe diskite pour met an plas bann servis ek progranm modern pour nou popilasyon ki pe vyeyi, Minis i dir. Mesaz Minis i kontinyen an dizan ki i fasil pour oubliy lenportans analiz sa bann tandans dan popilasyon en pei, spesyalman ler i annan telman bokou lezot priyorite ki pas avan. Alors, ler nou selebre sa Lazournen Popilasyon, i donn nou loportinite pour eklersi en pe plis lenportans bann letid lo popilasyon e met lanfaz lo lefe ki sa bann tandans i annan lo sosyete. Sa dernyen rapor lo statistik avek endikater i montre ki nou devret pe bers nou zanfan e nou zenn, vi ki zot enportan pour ferm sa lekar ki egziste dan nou popilasyon. E se pour sa rezon ki Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir pe demann tou partner pour zwenn ansanm e pran bann mezir neseser pour asire ki nou vizyon pour annan en sosyete kot nou zanfan e zenn i devlop byen e realiz zot potansyel, e nou montre nou bann dimoun aze rekonesans, lanmour, i reste touzour en realite. En garson 16 an sorti Anse Royale in ganny arete, pe ganny deteni an koneksyon avek en ka kot en transpor ti ganny vole yer swar dan rezyon Anse Royale. Lapolis in dir dan en kominike ki in reisi rekiper sa transpor ki ti'n ganny raporte vole, sa ti dan rezyon Baie Lazare ozordi apremidi. E Departman Lapolis i oule remersye bann manm piblik ki'n ede avek lenformasyon pour retrouv sa transpor. Antretan, lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa enn ka. Dan en lot ka, en zonm 30 an sorti Beau Vallon ki lapolis ti pe rode, in ganny arete abor en bis SPTC ki ti pe fer direksyon lavil e ki ti al Lakademi Lapolis Pointe Larue pour lasistans ozordi bomaten. Sa i apre ki en koup etranze ki ti abor sa bis SPTC ti apersevwar sa sispe zonm dan bis ki ti'n vol zot larzan le 7 Zilyet sa lannen dan rezyon Beau Vallon. Apre ki sa koup ti'n apros sa sispe zonm ki ti rantre an konfrontasyon avek zot, manm piblik ki ti abor ti deswit reazir e drayver sa bis ti al kot Lakademi Lapolis pour rod lasistans. La, sa sispe ti ganny arete sir plas par bann zofisye lapolis. Sa sispe i ekspekte aparet ankour demen bomaten. Antretan, lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa enn ka. E lapolis in osi konmans en lanket dan en lensidan kot en scooter ki ti'n ganny raporte vole dan rezyon Bel Ombre yer ver 11h15 bomaten e pli tar ver 8h10 diswar, lapolis ti ganny alerte lo en lensidan kot en scooter ti pe pran dife lo laplenn Bobel. In konfirmen ki sa scooter ki'n konpletman brile ti'n ganny vole. Lapolis pe demann okenn endividi ki annan lenformasyon kredib lo sa ka pour kontakte seksyon CID Beau Vallon lo 4 28 80 96, sant komann lapolis lo 4 28 80 00, oubyen bann platform lapolis atraver rezo sosyal. E avek sa nou termin sa bilten pour laswar. Taler, dan en pti moman, Vitana pou la avek nouvel sports ki a swiv par meteo e 9h zot kapab swiv progranm Link Up Vibe. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Pour swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.